Cré, crac. Kolobok, histoire racontée en russe par Marina, puis en français par Eric. Histoire de Колобок. Колобок. Жили-были старик со старухой. Вот и говорит старик старухе: поди-ка, старуха, по коробку поскреби, по сусеку помети и сделай мне колобок. Взяла старуха крылышку, по коробу поскребла, по сусеку помела и наскребила муки горсти две. Замесила муку на сметане, застрятала в колобок, изжарила в масле и на кошки студить положила. Колобок полежал, взял, да и покатился с окна на лавку, с лавки на пол, по полу с двери прыг, сток через порог, да и в сени. Из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, и дальше побежал. Катится колобок, по дороге навстречу ему заяц. Заяц. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, заяц, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по коробку скребен, и сусеку метен, на сметане мешен, да и в масле прижен, на кошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от тебя, заяц, подавно уж уйду. И покатился по дороге дальше, только заяц его видел. Катится колобок, навстречу ему волк. Колобок, колобок, я тебя съем. Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, а от зайца я ушел, и от тебя, волк, подавно уйду. И покатился по дороге, только волк его и видел. Катится колобок, навстречу ему медведь. Колобок, колобок, я тебя съем. Где тебя, косолапому, меня съесть? Я колобок, колобок, по коробу скрепенный, по сусеку метен, сметане мешен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, и от тебя, медведь, подавно уйду. И опять покатился, только медведь его видел. Катится колобок, навстречу ему лиса. Колобок, колобок, куда катишься? Катюсь по дорожке. Колобок, колобок, вспомни песенку. И колобок запел. И я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешен, да и в масле прижен, на кошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел. И от тебя, лисы, не хитро уйти. А лиса говорит: ах, песенка хороша, да слышу я плохо, колобок. Колобок, колобок, сядь-ка мне на носик, да спой разок еще погромче. И колобок прыг на лисе язык, а лиса бы и съела. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец. Alors, je suis sûr que vous avez hâte de l'entendre en français. D'accord. Alors, c'est parti. Kolobok. Il était une fois un petit vieux et une petite vieille qui vivaient dans une jolie petite maison. Un jour, le petit vieux dit à la petite vieille: fais-moi cuire un kolobok, s'il te plaît. Mais avec quoi puis-je le faire? On n'a pas de farine. Va voir dans la réserve. Essaie de gratter pour ramasser la farine restante. La petite vieille prit une aile de poulet, gratta et balaya avec pour ramasser la farine restante. Elle pétrit la pâte avec de la crème, fit frire le kolobok dans l'huile et le posa sur le rebord de la fenêtre afin qu'il refroidisse. Le kolobok resta un peu sur place, mais ensuite se mit à rouler de la fenêtre sur le banc, du banc sur le sol, du sol vers la porte, puis sauta par-dessus le seuil à l'entrée, de l'entrée sur le perron, du perron dans la cour, de la cour derrière le portail, de plus en plus loin. Le kolobok roule sur le chemin et rencontre bientôt un lapin. Kolobok, kolobok, je vais te manger, dit le lapin. Ah, ne me mange pas, lapin longues oreilles, je vais te chanter une chanson.
Je suis Coloboc, Coloboc, j'ai été gratté, balayé, pétri avec de la crème, frit dans l'huile, refroidi près de la fenêtre. Je me suis sauvé du petit vieux, je me suis sauvé de la petite vieille, et de toi, lapin longues oreilles, je vais me sauver. Et le Coloboc continue de rouler, rouler, et disparaît en un clin d'œil. Il roule, et voilà qu'il rencontre le loup. Coloboc, Coloboc, je vais te manger, dit le loup. Ne me mange pas, loup gris, je vais te chanter une chanson. Je suis Coloboc, Coloboc, j'ai été gratté, balayé, pétri avec de la crème, frit dans l'huile, refroidi près de la fenêtre. Je me suis sauvé du petit vieux, je me suis sauvé de la petite vieille, je me suis sauvé de lapin longues oreilles, et de toi, loup gris, je vais me sauver. Et le Coloboc continua à rouler, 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 et disparut en un clin d'œil. Il roule, il rencontre un ours. Coloboc, Coloboc, je vais te manger, dit l'ours. Ne me mange pas, ours brun, je vais te chanter une chanson. Je suis Coloboc, Coloboc, j'ai été gratté, balayé, pétri avec de la crème, frit dans l'huile, refroidi près de la fenêtre. Je me suis sauvé du petit vieux, je me suis sauvé de la petite vieille, je me suis sauvé de lapin longues oreilles, je me suis sauvé du loup gris, et de toi, ours brun, je vais me sauver. Et Coloboc continua à rouler et disparut en un clin d'œil. Il roule, et rencontre la renarde. Oh, bonjour Coloboc, que tu es beau. Le Coloboc chanta. Je suis Coloboc, Coloboc, j'ai été gratté, balayé, pétri avec de la crème, frit dans l'huile, refroidi près de la fenêtre. Je me suis sauvé du petit vieux, je me suis sauvé de la petite vieille, je me suis sauvé de lapin longues oreilles, je me suis sauvé du loup gris, je me suis sauvé d'ours brun, et de toi, renarde, je vais me sauver. Quelle jolie chanson, dit la renarde. Mais Coloboc, je n'entends pas très bien. Viens t'asseoir sur mon nez et chante ta chanson encore une fois. Le Coloboc sauta sur le nez de la renarde et chanta la même chanson. Je suis Coloboc, Coloboc, j'ai été gratté et balayé, pétri avec de la crème, frit dans l'huile, refroidi près de la fenêtre. Je me suis sauvé du petit vieux, je me suis sauvé de la petite vieille, je me suis sauvé du lapin longues oreilles, je me suis sauvé du loup gris, je me suis sauvé d'ours brun, et de toi, renard, je vais me sauver. Oh, merci Coloboc, une si belle chanson. J'ai envie de l'écouter encore une fois. Assieds-toi sur ma langue et chante une dernière fois, dit la renarde en sortant sa langue. Le Coloboc sauta sur la langue de la renarde, et que fit la renarde? Ah, elle la mangea, elle le mangea, elle mangea le Coloboc. Fin de l'histoire.